The tropical forests of Asia and the Pacific are among the most biologically diverse in the world, providing livelihoods and critical resources like water and timber to over 400 million people in the region. Forests are particularly important in Asia in view of its tremendous biodiversity. It's extremely important to preserve this biodiversity for the benefit of the planet, and at the same time to preserve Asia's forests for their benefits to climate change. Unplanned and poorly managed logging operations undermine community well-being and biodiversity conservation. They also hurt efforts to fight global climate change by releasing carbon dioxide into the atmosphere. Growing consumer awareness of the need for sustainable timber and understanding of the link between forests and climate change are creating opportunities to end the destructive forest management that has led to the loss of 33 million hectares of forest in Southeast Asia over the last 2 decades. RAFT is the Responsible Asia Forestry and Trade Program. It works around Asia in 8 countries, and the ultimate goal is to reduce deforestation and forest degradation rates and the carbon dioxide emissions associated with those 2 practices. In response to surging global demand for wood, logging is likely to expand in the next decade, bringing much-needed development. RAFT helps to meet the growing demand for timber, while sustaining native biodiversity, generating community benefits, and reducing carbon dioxide emissions from forests. About 15 kilometers from the UNESCO World Heritage City of Luang Prabang lies the village of Kok Nhung. In the 1980s, small-scale teak farming was introduced to promote reforestation and provide a source of extra income for local communities. For years, teak farmers managed their plots individually and relied on traders who bought their wood on a per-tree basis at a low price. Poor management was degrading watercourses and producing poor-quality teak. In 2008, RAFT helped form the Teak Farmers Group, providing training in plantation management and marketing. อันนี้ก็อยากแนะนำว่าผ่านมาก็บ่เข้าใจเพราะว่าการปลูกป่ารักษาอนุรักษ์ภาพแวดล้อมผ่านมาก็ได้มีโครงการที่ลงมาชี้นำแนะนำมากวดความเห็นบ่ควรอนุรักษ์ไว้แล้วทางข้าพเจ้านี่ก็ในอนาพร้อมด้วยสมาชิกทั้งกับปฏิบัติและขั้นตอนมาคืออนามัยพวกรักษาอันนี้ก็มีแผนเพราะว่าตัวนี้ก็แม่นเพิ่นมากวดเห็นว่ามันโครงการที่ควรให้อนุรักษ์คืนก็ได้มาฟื้นฟูคืนมาฟื้นฟูคืนสภาพป่าให้มีการปกหุ้ม The group now routinely practices improved forest management techniques like tree pruning, thinning, and restoring watercourses. อันนี้ก็ถือว่ามันป่ากันสนเนี่ยมันป่าป้องกันและการสะเจียนสู่น้ำการสะเจียนห้องห้วยอันนี้ก็บ่จังจงไว้แล้วก็บ่ได้ปลูกไม้สนิทไม่ซักลงไปอยู่หมอกแคมห้วยของห้วยหั่นอันนี้ถือว่าเป็นป่ากันสนแล้วก็ปลูกสนิทพืชอื่นๆใส่เป็นยางพาราบ่เป็นสนิทไม้อื่นใส่อีกตื่ม Kantavon Saya Singh is the coordinator for the Teak Farmers Group. ต้นนี้มันต้นที่เฮาจีได้มาสำรวจการไม้ตุดตัดเนาะเพื่อกันตัดสร้างเพื่อการตัดสร้างขยายอะไรเงี้ย Thinning is a practice to promote healthier teak growth by removing small trees to create space for sunlight to reach seedlings and for larger trees to grow. The thinned trees can be sold, increasing farmers' income. In addition to these practices, members of the Teak Farmers Group have legally registered their plantations. การขึ้นทะเบียนส่วนปลูกไม้สักนี้เนาะก็มีความสำคัญอยู่3ปัญหาคือเนาะอันปัญหาที่1เกี่ยวกับการขึ้นส่วนไม้สักนี้พวกเราจะได้ยกเว้นภาษีที่ดินเนาะรัฐจะได้ยกเว้นภาษีที่ดินอันที่2มาแม่นพวกเราจะได้
มีการชดเชยถ้าว่ากรณีที่ว่ารัฐต้องการที่ดินดังกล่าวไปพัฒนาก่อสร้างแนวอื่นเนาะอันนี้ทราบมาแล้วการขึ้นทะเบียนสมถูกนั้นนะถือว่าก็เป็นปัญหาสำคัญเนาะที่ว่าจะเฮ็ดให้เขาเจ้าหันได้ซอกตลาดให้แก่บริษัทที่จะมารับซื้อที่ว่าได้ผ่านการขึ้นทะเบียนกันหรือว่าได้รับรองจากสภาสากลนั้นเนาะแล้วก็มีความเสี่ยงในการที่ว่าบ่มีปัญหาที่ว่ามีการค้าขายไม้แบบที่ว่าผิดกฎหมายครับการขายไม้ของเฮานี่วันเฮาเลือกการขายไม้เป็นเม็ดก้อนก็ย้อนว่าการขายไม้เป็นเม็ดก้อนมันจะได้กินไรปริมาตรได้หลายกว่าการขายไม้ยืนต้นเพราะว่าไม้ยืนต้นนี่เฮาบ่ฮู้ว่ามันตัดลงมาแล้วมันประมาณเท่าใดเฮาบ่ฮู้เพียงคาดเดาซื่อๆว่าการขายไม้ยืนต้นนี่แบบเฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเดาว่าต้นนึงประมาณได้2-3ตอนนี่บัดบางทีเฮาตัดมาเฮาขายเป็นไม้เป็นเม็ดก้อนเฮาอาจจะได้หลายกว่า Upon implementation of these improved management practices, the group was granted a coveted Forest Stewardship Council certificate. Being FSC certified means they can sell their wood to international buyers at double the price paid by local traders, increasing household income. We buy wood from Ban Kok New Teak Farmers Group because we know that the wood is certified. When we brought the Teak Farmers Group down to visit us here at the factory, the farmers were very enthusiastic and people were holding their floor tiles. They were sitting in their chairs and they were saying, this is the best chair in the world because it comes from my plantation. ข้าพเจ้ารู้สึกภาคภูมิใจที่สุดที่ได้เห็นชาวเกษตรกรผู้ปลูกไม้สักแขวงหลวงพระบางได้รับใบยังยืน MSC จากสภาป่าไม้สากล ทางกลุ่มของเรามีความภาคภูมิใจที่พวกเราได้เฮ็ดเวียกหนักผ่านมาหลายปีถึงเราได้รับใบยังยืน AFC ตัวนี้ Our second story takes place about 2,600 kilometers south of Laos, in Indonesia, which has long struggled with widespread illegal logging. Today, that is changing. Regulations are tightening, and companies are beginning to realize the sound business case for sustainable forest management. RAFT trains forest concession operators to manage forests sustainably by using a range of reduced impact logging techniques, like the monocable system employed at the Belayan River timber concession. We are operating the monocable. It is a single cable logging system, skidding system. And all of them are operating in our terrain, which are unfriendly for the tractors, and also the soil conditions are not good for the tractor to operate. Instead of bulldozing roads through a timber concession, as is common, a monocable pulls felled trees onto a single access road, saving collateral tree and soil damage. A monocable is also more labor-intensive than a bulldozer, creating more legal jobs for local foresters who would usually be logging illegally. For the past 2 years, Ami Daoud has managed all 20 of the concession's monocable units. For most of his adult life, like many, he'd been an illegal logger. Memang kalau hasilnya sih cukup besar, cukup memuaskan hasilnya, cuma risikonya besar. Memang sangat menakutkan kerjanya di pinggir kapal. Tidak seperti kita kerjanya di kayak sekarang, kerjanya jauh beda walaupun sedikit tapi tidak ada terganggu. Menakutkan itu kan sering-seringnya itu kan tim seperti naik tugasnya, itu kan sering yang kena tangkap masalahnya. Ami and his crew move into the forest to locate the first tree of the morning. A team has already surveyed this area and identified the trees approved for legal extraction. Eligible trees are marked with the red tag.